Twongeye tubaha ikaze mwese dukomeje kubana mu makuru yacu ya buri munsi. Netanyahu intambara ntirarangira kugeza ubu. Minisitiri w'intebe wa Isirayeli Benjamin Netanyahu yatangaje ko kuwa 10 Gicurasi 2026 intambara ya Isirayeli kuri Iran itararangira. Yavuze yuko Iran igifite ibikoresho bya kirimbuzi bishobora gukurwamo n'ingabo, kandi Donald Trump yamubwiye yuko ashaka kwinjira akabikuramo. Iran yasubije USA kuwa 10 Gicurasi 2026. Iran yohereje igisubizo ku mugambi wa USA ko guhagarika intambara. Iran ivuga yuko icyo ishaka ari uguhagarika intambara, gufunga buhoro buhoro inzira ya Hormuz no gukuraho ibihano by'ubwato bya USA. Trump yavuze yuko igisubizo cya Iran kitaratangazwa kandi kitaraboneka. Imirwano iheruka kuwa 7 ndetse no kuwa 8 Gicurasi 2026, USA yarashe Iran. Kuwa 7 Gicurasi ingabo za USA zarashe ibibuga bya misile, drone ndetse na santere za komando muri Iran. Nyuma y'uko Iran irashe misile na drone ku mato atatu ya USA, Iran irasubiza. Iran yarashe misile ku mato ya USA